Pamiarsa, kriminalitas wantah gegal majeng wewidangan pariwisata sakadi Kuta sane majanten ngosahang krama. Antuk punika, Lurah Kuta Wayan Daryana ngelingang samian krama mangda nyarengin nyaga katreptian wewidangan ipun soang-soang pamekas majeng krama pendatang. Kuta sane pinaka wewidangan pariwisata ring pungkuran puniki sering kapanggihin wenten kriminalitas kadi copet. Antuk punika, katreptian majanten patut katincapang malih. Lurah Kuta I Wayan Daryana maosang, anggannyane taler sampun nglaksanayang prakanti sareng makudang angga sajeroning nyaga katreptian wewidangan Kuta, sakadi antuk nyarengang desa adat, kepolisian wiadin Pol PP Badung. Wayan Daryana taler ngelingang majeng samian krama, mangda nyarengin nureksain kawentenan krama pendatang. Sane madue kosan wiadin kontrakan taler kaaptiang nureksain KTP krama sane jenek irika. Nah, upaya kita tentu bersinergi dengan lembaga-lembaga yang ada di wilayah kita seperti desa adat, dan kemudian banjar adat, melakukan upaya pengawasan keamanan wilayah. Di hal ini tentu kami dari pemerintah kelurahan juga bersinergi dengan keberadaan lembaga tersebut untuk bersama-sama mengantisipasi hal-hal yang tidak kita inginkan. Kalau kami dari pemerintah kelurahan, karena wilayah kita bukan hanya sampai di wewidangan Desa Adat Kuta saja, karena ada salah satu wilayah lingkungan kita itu masuk wewidangan Desa Adat Denpasar, itu kita melakukan upaya yang sama dengan desa adat, jadi melakukan upaya pendataan terhadap pemilik-pemilik rumah kos. Tiosan ring krama lokal, kawentenan turis mangda taler katureksain becik. Wayan Daryana nlatarang, agengnyane panglimbak pariwisata ring Bali pamekas Kuta, taler prasida dados gegal majeng katreptian. Yening katreptian nenten becik, majanten mawasana kaon majeng pariwisata. Desak Aryani, Bali TV.